بريس محمد كماش ميفان من او برلمانتاري دم بارتي لوانيت جلمه بريس محمد هلبته توزاني هدي برسا عفريني جي جرينج يعني بصاله نخل كي در بدر بويا بريشان بويا او جيفت جرنا صار مالو حالين خو هدي استتوندي الهم بر كردان او كي گشتي كيم دبه راو شانتي تر برچاف گرتن ام ديفي گريدين به پیواجا چاره سريا برسا كردان لتركيا كو و يا هري گرينج جبر كو توزاني جغرافيا هري مزن يا ديروكا كردان كي و تركيا دا رجا هري زيده يا كردان لتركيا بچاره سر كنا برسان دبه يا روش اوا يا پارچندن جي چاره سر بنا وصا كواتا گلو بو كوميسيون راپورا داويه و چي هي هنا بله وقتی من سریدا جیگوتم بیشتر کمیسیون پارلمان ترکیه کارو خباتی خواهیش بوی پیشوچویی چاره سرکردن پروسه چاره سری ادی بداویدینه یعنی تیوی معنی ام بیشتر کاروباری کمیسیون لسر خالهانه ادی بداویده و ام باورن و بسرکتشی پیش و بچیتن شان دا امرالیه نوابه مهدا آواد جارا دویمین سردان امرالیه دیگه و ام بیشتر دانستان و دریتین کردن هر وها پیواجو تمامی جد علی دستات ترکیه براسی جی روجاوای کردستانی و دهات گیری دانج بوی و قاسه پینگامی خود نداویتن لیپیش دیگه ام بیشتر ریکفتله که نبرا روجاوا و حکومت شامی دا پیک هات ادی وکی هدیتنا داویدا یکم جاره سر کرمار ترکیه ام بیشتر وکی کوبانی به کوبانی ناس بناسه که بنافکر حتی نه وکی ویجی دشوبان وکی عین العرب بنافکر لیبل بیشتری و داخویانی و هدیتنا هنه دا وکی کوبانی بنافکر ام بیشتر جاره یکم بود و پیواجوی هنه دا وکی بوی میناک فیاد بیشتر دستات ترکیه و دولت ترکیه پیواجوی چاره سری براسی جبرش روجاوای و گریده دا لیبل ام بیشتر براستیجی سکنکی ام بیشتر همه عالیه کردان یکیتیا کردان و ام بیشتر برخوردان کردان به تایبتی ام بیشتر دیپلماسیا کردان باشور کردستانه روجاوای کردستانه ام بیشتر باکور کردستانه و هر وها گله کرد براستی ام بیشتر اوره کفتنا کل شامه به ویل انگی رودایه وکیل گرد دل محمیانه بیشی لیبل ام بیشتر بوی ملتی موکی نهاد خبره و داجی درباس بو بجاران ام بیشتر روجاوای کردستان مل افرینی سرکانی ام بیشتر گریسپی کوچ بردبن بجاران عالیه حلبه کوچ بردبن بوی قاسی ام بیشتر وقتی که روجاوا ریکفتنا کلمه داره پیک چو ام باورن ایدی پروسه چاره سری ترکیه جی و گاف بگاف پیش بکویتن دوی آسته دا بله بريس محمد يعني وقت بحثي روشافاجي كي وكتا قلتي كو هابي فاجا بروشا روشافا هات بجريدان هكرا بحثي سردان هاري داويا مصدوم عبدي بكين بوميوشن كونفرانسي جيهانية أولية ديداريني ديگل وزير درفي أمريكا مزنا برپسانو پشتوانيا روشا روشافا كردستان و بخطا چند هاندرك لتركيا كو تركيا جي دناف خدا و پیواجه بلستر بكي پرسا كردان بريو ربازين آشتي چاره سر بكي ياسايان در بخه بل ام بیشتر یاسا یعنی وکی دستات ترکیه بسری حتی نه داده بیشه یعنی بیشتر تایبتیج بوی هلوشاندنا پکیج بوی کو پکیکی خو هلوشان دفش تکید برده و دخوازه ام بیشتر یاسای دمکی در بخه یعنی ام بیشتر اکو دفش شکان بردانه و کبر نواره کفتن ریا دموکراسی دا اکو زندانی بونه و گاوی حتی نه زندان داره او در بکوین هر وها سیاست مدارن کو کوچبر بونه در و ام بیشتر ولات مجبور بونه کوچبر در و ولات بونه او وگرن ولات و ام بیشتر بوی وان تایبتی نوان اینو که داشت بوی یاسای تروری دمکی ام بیشتر دخوازه یاسای در بخه ام جد بیشتر یعنی مثلا نتنه ام بیشتر یاسای دمکی نه که ام بیشتر بوی جوانا او خالین هانیه گره زمینه که حقوقی و زمینه که دموکراتیک ترکیه دا آوا ببیش بوی و قاس بوی بیشی هوجداری هنه که یاسایان هیه گره یاسا پیک ورن که ام بیشتر او کسی جدروانه یا جدف چکاد بردن یا جی ام بیشتر این هر نوابرات جی بکاری بین با آواه که آزاد ام بیشتر برای سیاسی و دموکراسی ام بیشتر بکارین تکوشین آخه بردوام بکن هنه گره او یاسای هانی برفره ببین هنه گره او یاسای هانی براستی جی ام بیشتر يعني قال خد نوا أولهية ده ببين الحبر ياسين أم بيجن حتى نها بل بريس محمد تنها برلمانتاري دم بارتي البرلمان تركيا آنها تو بيجمان كاروبارين برلمانتاري جبجيت كي برلمانتاري كبيرة أك بارتي
bu Kurdistan 24 hın zanyariyan dide dibêje ve yasa bêne derkirin. Sebaretî PKK û taybetî mijara çekdanînê xalweşandine wê dana mafiyeviyê bi û celan yanî dibêje ev yasa dêne derkirin taybet bu PKK ji ber ku xalweşandiye tu aliyekê din venagere ku meke zanyariyên bi vî awayî dide. Gelo di çerçeveyê rapora komisyonê tiştekî wesatê de ye ku fiilen heta evên girtî jî bi tuhmeta PKK ku niha di zindanê dane bêne berdan. Yani birasî em bêjin ser raporên van partiyan hemiyan amade kirine birasî xebateke navbera carekî partiyan da pêk tê boî ku em bêjin raporekî hevpar derbikeve. Wekî we jî got em bêjin em parlamenterê berê AK Partiye ew agahî dide em bêjin raya giştî û desthilat û devleta Tirkiye jî birasî bir rengî serî de tev digere ya ve tiştekî veşartî ne ve tiştekî diyar e. Tenê dibêje taybet ji boî em bêjin PKK çekdaniye em ji boî vê dem hem taybet ji boî PKK hem jî demkî wekî em bêjin demekî 5 meh 6 meh derbastar piştî ku ev dema hanê jî qediye ev yasa jî holê ra dibe lê belê em dibêjin yani tamam rast e ev tiştekî taybetî PKK dev çekî berdaye yasayekî taybetî hevcedariya wê heye cuda ye lê belê ne tenê girêdayê PKK em bêjin şaredariyên Bakurê Kurdistanê sê serdeme bi avayekî wekî rejîmekî em bêjin qayîmtî tê bikar anî gere em bêjin hem siyaseta Tirkiye hem gelê Tirkiye taybetî gelê Kurd di Tirkiyeyê bikaribe em bêjin net yani bi avayekî ewle bikaribe kar û Weli Birêz Mehmed Uzan yasa bawekî konkrîtînîna yên reha be yasa têne ser rastkirin dibe bêne ser rastkirin jî dibe heta heke serincata radkeşin bu dîdara Şanda İmraliye vê dawiye yadgel Recep Tayyip Erdogan serkomarê Tirkiye ku bu du demijmêran dum kir bu awata gotî Erdogan bêguman navê Kobanê weke xwetîne. Kevata gelo di çerçevê van pêşhatan de o heftê lûperên Komisyona Pêvaja Çareseriyê wê çi tiştekî biguharîne? Wê çi hîviyekê bide? Yani em wî dibêjin her tim em bêjin komisyona parlamenê ne ku ez ê bêjim komisyonekî biryarger e yani biryargirtinê ye biryarya nagire tenê pêşniyara ji bo parlamena Tirkiye wê amade bike di nava van hevdîtinên halê de van karûbarên halê de ku hene berdewam dikin wê pêşniyarên xwe ragihîne em bêjin nava van pêşniyaran da her partiyekî helwestekî wê cuda heye bi rastî jî em bêjin yani yasayên raporên partiyên din tev me dîtin yani van yasayan da hemiyan da jî dît ku em bêjin bingehîn qala çareserkirina piskirêka Kurd nayê kirin yani ne ku tenê devlet partiya desthilatê tenê na wekî hinek partiyên din jî tenê di nav neynûkê de dibêjim yani wekî pêvajiyekî Tirkiyeyekî bêteror di tev digerin em viya rast nabînin hûn jî dizanin rapora Dem Partiyê di nava van rapora hemiyan da berfireh bû piskirêk ne tenê em bêjin meseleya çekdanînê ye gere ji vir ve bebe pêngavekî yani bingehekî ji bo piskirêka Kurd were çareserkirin ev bingeya hene jî bi rastî wê bi destê komisyona parlamentoyê bi pêşniyarên ku bi partiyên siyasî û parlamenê bê kirin wê bi pêşniyara wan ew nexşerê were amade kirin ji bo wê qasê em jî helwesta xwe çi qas dibe em berfirehî datînin em bêjin tenê vê berfirehiya piskirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê yan ji li Tirkiye çareser bibîtin gere ev pêngav bibin bingeha wê rast e pêngavên girîng tê de hene em jî dizanin wekî mafê hêviyê MHPya Tirkiye jî tîne ziman gere Birêz Öcalan mafê hêviyê were bikaranîn wexta ku digot bira Birêz Selahattin Demirtaş vegere em bêjin ser warê xwe ew jî em bêjin li ser girtiyên siyasî wekî em pênase dikin her wiha em bêjin wexta ku şaredariyan vegerin li ser karê xwe ew jî di ser em bêjin yasayên qayîmtiyê ev na bi tadbiyetî bi destê desthilatê jî tê qebûl kirin heta astekê lê ev nava van yasayan hemiyan da gere berfirehî bingehekî ji bo piskirêka Kurd were çareserkirin jî di vê yasayê da ji van pêşniyaran da derbikeve. Weli Birêz Mehmed Kamaç parlamenterê Dem Partiyê li Wanê gelek spas.